Langkunghabe Memorial Town Hall along Lok Kalyan Divorce Catalan. APHLC Boythalang so ele amai po Bikram Hanse pen CEM tuliram ronghang aphat lamoy kipi. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along APHLC atum pen kangrang mai kangni. Karom don marli pini Karbi Daily News ani kang sama berita long peneli thare monosingti pini keceng si lapen angtona berita arjopanik tha pini pai ni phai pho arni Arnalopor isi apor malom Karbi Anglong District Administration atum patir pi ponsi Gopinath Bordoloi Karli ani pacheton don si Lok Kalyan Divaspu Langkunghabe Town Hall along Katalondon. Labang solong Karbi Anglong Autonomous Council ADC, ADC, SP, Difu LA, IMLA, Bidasing, Inglang, Lumbajong Havar, IMAC, Johnny Timung, Khorsing, Terang, Lapen, Kapre Katumda, Chitongdon. Mayalong Gopinath Bordoloi Alamo, Lapen, Karbi Anglong upon Kosonsi, Nang Kerapma, Po Alam Te Heihui, MLA, Bidasing, Inglang Pen, Ning Japan. Difu Pen, Rajiv Rong, report, Karbi Daily News. APHLC Boythalang so ele amai pu Bikram Hanse pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan lamoy kipi. Pini bangso alamoy kipi laki kedamtang pai ni phai khini ane arting polong CEM tuliram ronghang pherangke atum along kaningje koror kep atangka hamphanga song aphan hemprek kehang damji amen pen kipi pu aputhaksi lamboy kipi. Anparta NDA सरकार मते BJP आतुम के टॉक जेर पेनलो पकलांग एडलो हेम्प्रे किपी आपहान के हांग नाता नॉन अमत आवेलांग पुसिता में इलेक्शन अफ्रांग लोटे हेम्प्रे के हांग टॉयवेर पुसी बिक्रम हंसे पेन निंगे पॉन राजीव रंग की रिपोर्ट Karbi Daily News rong hang ke hai pen press along ka pangdak pon alamang sineli pini puthot alang pan reply ki pigang tum je alang li hin pen social organization tum phan koror keplo tangka ki pitang pula bang solam si nili pini arjom tum je Karbi Anglong Autonomous Council along inquire tro constituency ta elected ilitum MAC lo nong EM da dolo la penon CM da dolo pulo tangte Karbi Anglong phan articles 244A pen chenglok 6 schedule ka pangtang nang ji phan bangke ki cheng si ang ho ka ching pu naing ke tuliram rong hanga ke hai pen lo la just public tuman kamang pamang hu ji phan bangke inton melo bosi nildum all party hills leader conference West Karbi Anglong 20 ST butharlang so ke pachini duning tum athe ke damtang aport ilitum la son thot si theklong bom je election aprang lo dangte Delhi ke dam la son si ilitum thekpon long la si la bang so long bangke nitum ihin pen bangke ala social organization tum tame la bangke cherok tok donang po busini tum matha inut elected MSC no EM no non CM no alang litum yong si ilitum akim mang phanang ke hang pije jakkong avelo pulu dangte piniar ni pen bangke alang litum ang hoi pen chio melo alang litum phan mandate public mandate a vote kipi mate alang litum ka chapahai ke la ke rad atum akimang ka dimana bang claim bidunai buan selang tuhan ka pangi sitame pini bali tum thekpon long le derlo la penil tum honorable MP Horan Singh Beke hai Delhi sidolo amrili lo rada tum ben bangke tum samrili lo MP election angel non chonphori lo MP election delante tum ing samrili po hempre ke hang chitine labli po la son se hala civil social organization tum hanta nile tum puduning tum alang litum Delhi ke dam henone sitame kumanne along ka char chap pon ka chevek dun lok pon hempre ke hang dam angel tum nok talili ke dam tanga poron tum thekpon long la sini tum pachini pon tum Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren along pini APHLC atum pen kangdang amai kedopon pini Nijang Karbi Anglong Hamren along APHLC atum pen kangdang amai kang nipon bangso amai long kachetong dun kedamtang MAC kilik ahot APHLC pen kachetoy dun long rikro lapen maipo Bidasing Teron lapen dun maipo Chesterfield Crow atum sitame chetong don renti pini jasemet pet pen kaching vai pon lake non kewang ji MP kilega hot socheng pen mesen pen kache phai pon ji aphansi chingwai pon lapen non kewang ji aphong abangke hai pon thai ji posi pacheni pon Hamren pen Bidjaraming report Karbi Daily News
APHLC Socheng Consensia lo iklang kli si ong la sita me non election tang det akilik tang det api a result wang det api ke karbiang long kang pilong ta inuta APHLC pen ke undun de son lo ki undun de binong kali lage lo ke ber do la kaprek lasi non halang so a result wang dera phis tame non hala suhut muluk ko an ma ke ong non si election tang dera phisi a muluk bangke APHLC longke ke ong thula hala bangke rat so chengang kang ti polam balilo karbiang long rat tumta chini nangji je APHLC ke election tang dera phisi ake ong nangke klang thu a muluk abangke athema ning ka chikhang une Kaya Farman lapen elitum arjiding klui pen akemang 244A labang so akemang ke non APHLC pensi pachun ponpo pusi ning the ponlo lasi nilitum kadu ko we dak nilitum so cheng arat long non dak consensi long yang kecitong dun an arat tum stame hempre ka Farman mate 244A arjiding klui pen akemang a Farman si dak non yang kecitong dun arat dun an stame non labang so first APHLC Socheng long first executive meet long ang chito dun lo Nitum non ke wangji MP election punon MEC election punon MLA election punon kachupe hai dunje fansi pini tum dak king kam prior pon lo asi itum ke damtang taring korapho jakhong achiklo CC committee akimi ingwai pon lo hala sokang wai ateng pen pini nitum dak first executive meeting do pon lo First executive meeting labangso executive meeting kedo lage muhat dilithan lo non eprang ke wangji MP election MLA election lapen town committee election punot nitum kachupe hai dunje fansi ini tum dak chingwai chingsai pon lo Pina beta bang don mangle pansang ton poneglo dome thak me kurwang thu